One two one two. Okay. Thank you all for coming to the 49th Hong Kong International Film Festival. 多謝大家嚟到第49屆香港國際電影節。大家要見到。Does anyone need English interpretation for this Q&A? Can you guys all come down here so I can do it simultaneously for you instead of So while you guys move down, I'll introduce the director. 大家歡迎Dollhouse 嘅導演子口子晴同埋佢嘅朋友 Aya Zhang. Please welcome director Yakuji Shinobu and his new friend Aya Zhang. Please come down. 大家同Aya Zhang揮揮手先。Aya Zhang。Aya Zhang。歡迎導演。歡迎導演。はい、どうぞ。こちらへお願いします。中意睇 J Hall 啊！大家俾啲掌聲，Aya Zhang先。はい。もしもし。はい。ご挨拶。はい。ドールハウスの、原案、脚本、監督を務めました矢口忍です。見ていただいてありがとうございます。首先同大家打個招呼啦。今次係呢個電影Dollhouse 蛙鬼人形導演係負責埋劇本、原案同埋導演嘅企劃嘅。請大家多多指教，多謝大家嚟到。あと主演を務めてくれました、あやちゃんです。ありがとうございます。仲有我哋主演嘅女主角Aya Zhang。このあやちゃんは実際撮影で使った方が來てくれました。其實咧，實際上都係由呢個Aya Zhang佢負責去喺個戲入邊出現，都係呢個公仔嚟嘅。我哋開始前我想提一提，因為咧日本嘅電影公司咧就派咗一啲人過嚟去睇下大家，因為始終亞洲首映啦，咁就想知道香港觀眾嘅感受。咁大家陣間出到去咧，如果見到工作人員咧，你哋可以同佢打個招呼咧，同大家相應可以錄低你哋嘅感想俾日本嘅觀眾睇嘅。咁我知道比較夜，但係如果大家想留低嘅可以。Okay, so after the film, there's a team from the Japanese film company, and if you guys want to share your thoughts with the Japanese audience, they'll be right outside, and you can say hi. I know it's a little late, but if you guys like to do that, please do so. OK， 好，咁我先問第一個問題啦。既然Aya Zhang喺度，我想問下Aya Zhang呢個設計係點樣 design 呢個Aya Zhang呢一個公仔嘅咧？もともと日本には100年以上前からですね、そのリアルな人間と全く同じサイズで、本物に見えるような人形を作るという技術がありました。そういう人形を作る方々が、ずっと昔からいまして、今もそういうものを作る人が実在しています。咁首先講咗個背景先啦。其實喺日本咧，製作呢一種好似真人一樣嘅大細嘅人偶啦，或者係人形公仔咧，喺日本係100年，都超過100年以上嘅歷史㗎啦。而實際上呢啲製作人偶嘅人偶師咧，亦都到而家咧都係存在同埋健在，係活躍緊製造人偶嘅。昔作られていた生き人形と呼ばれるそのライフサイズの実際の人間と同じサイズの人形は本当に髪の毛とか爪とか、本当の人間のものを使っていたと言われています。咁另外咧，頭先電影入邊可能都見到啦，實際上咧亦都有一啲人偶師係真係會用真人嘅頭髮或者係指甲咧去製作呢一啲公仔嘅。そのことともう一つはドールセラピーというその例えば亡くなってしまった子供の身代わりとかペットロスとかそういうものの代わりとして、心を癒すための、ドールセラピーというものがあるということを知って、この2つを掛け合わせてこの映画のストーリーを思いつきました。咁後來咧，導演知道咗原來咧呢個世界上有樣嘢咧叫doll therapy 啦，即係用公仔或者係玩偶去幫助治療，去到令一啲譬如失去咗親人啊。失去咗啲寵物啊嘅人，佢哋嘅悲傷可以用呢一種治療方式去幫到呢啲病人手嘅。咁跟住咧，佢就將呢個公仔嘅技術啦，同埋呢個doll therapy呢樣嘢結合埋一齊，咁就開始諗呢個故事啦。So when you heard about, sorry, it's just easier because there's so many of you. When you heard about the idea of doll therapy and knowing about these craftsmen who make these dolls, he decides to blend the idea together. 大家有冇問題想問？如果唔係，我可以繼續。OK， 各位觀眾，唔該舉隻手，等我觀眾嚟見到你。係。
舉手。ありがとう薬師等陣，さん。有咪，等陣有咪，係。ありがとう薬師さん。この絵は很多素晴らしいね。ありがとうございます。我想問即係最後呢個阿里加多咩係咩意思？即係我嗰句ありがとう咩都要ありがとうめ、最後のセリフ、ありがとうめっていう意味は何ですかっていう。Asking the ending, the last line of the film. 助けてくれてありがとうという意味です。應該最後就係同個劇情一樣啦，就係同 May 即係同個女講多謝你救咗我。So she's saying she's thanking Ray for saving her. That's the end. OK， 係你個問第二行唔該。我想问一下，那个片中有一个探险小队，然后他们探险的那个小队嘛，对，然后他们回来带了一个鬼一起回来，想知道那个鬼跟他们这个设定有什么关系没有？然後有沒有可能再拍根據這個故事再拍一個其他的故事？你要翻譯俾我聽。先ほどの中にYouTuber のオカルト戦隊というチームがありまして、最後に6人と一緒に帰りましたみたいな感じですけれども、その6人目と一緒に何度か他のエピソードとかピンオフとかはありますかSo talk about the rescue team in the film. There's could be a side, a spin-off of the rescue team. スピンオフが実は今もうすでにあって、どうやっていけばいいんだ。ドールハウスのノベライズの小説本を買うと、そのスピンオフの見方がわかります。日本じゃないと買えないのかな。导演说呢，他其实有这个想法的。然后呢，如果你去买这个故事的小说的话呢，应该会知道里面写什么。可是可能那个小说可能只能在日本的买到吧。So he said there's an idea about writing a spin-off, but you have to buy the novel to find out. But the novel is only available in Japan. 係下一個問題係嗰位中間位女士係舉住手唔該。首先多謝導演拍咗套咁好睇嘅戲啦。我想問下導演，因為之前嗰啲作品咧，全部都係啲勵志同埋輕鬆有趣嘅電影嚟嘅，點解今次會突然之間會做一部Jane 係 J Horror 嘅電影嘅？So the director is very famous for making comedies. So the question is, why did you decide to make a J horror film? 今まで、ドールハウスより前に10本映画を作ってきましたが、どれもコメディでした。係啦，咁其實喺呢套《歪鬼人形》之前，導演拍咗10套戲，全部都係喜劇嚟嘅。コメディを作りながら、でもいつかはなんかもう体全身が震えるような恐ろしい映画を作りたいなとずっと考えていました。咁咧，佢一路拍喜劇嘅時候咧，其實個心入邊喺度諗緊，總有一日我一定會拍一套戲，令到大家嚇到成身震晒嘅。そして、このストーリーが思い浮かんだので、ようやくチャンスが巡ってきたなと思ってドールハウスを作りました。咁終於咧，要開拍呢套電影啊，佢就覺得嚟啦，我嘅機會終於嚟啦。秘密を一つ話します。このドールハウスのストーリーを最初に考えてプロデューサーに提出したときは、実は名前を偽って違う人の名前で、知り合いがこんなのを書いたんだよと嘘をついて其實咧，講個秘密俾大家聽啦，就係咧呢套戲佢寫咗個劇本嘅時候咧，佢首先咧就將個劇本交俾 producer 啦，跟住同個監製講咗個大話就係呢個劇其實係我另一個 friend 寫嘅，咁啊寫咗個假名落去。ずっとハッピーな映画を作ってきた僕がドールハウスのストーリーを見せたらきっとみんななんかドン引きして僕のことをものすごく嫌いになったんじゃないかと思って最初嘘をつきました。咁點解要講大話咧？其實佢諗緊其實大家覺得呢個導演一定係拍啲開心嘢噶嘛。
咁如果佢突然間拍啲嚇人嘅嘢，可能會大家都會唔中意呢個導演，即係好似背叛咗佢咁樣樣，所以佢就不如講個大話啦。だからもう全然別人のふりをしてシナリオを書き撮影もして、公開までこぎつけようとしてたんですけれども、結構すぐバレてしまって、しょうがないから白狀して自分の名前で作りました。本身咧導演係諗住正啊，我可以用呢個名呃住大家先，一路拍戲開戲去到甚至係上映為止。但係咧其實呢個大話好快就俾人篤爆咗，咁所以冇辦法啦，都係要用翻真名。作戦がうまくいってれば僕は今日違う人の名前で来てたと思います。佢話如果真係有人到個 producer 嘅話，佢應該而家用緊另一個名見大家。So the gist of it is that he made 10 films before this, and they were all comedies. But he always wanted to make a film that would scare people. So when he finished the script, he actually handed it to the producer, and he used a different name because he think that people might feel audience would feel betrayed by him. We were a horror film. But then he thought that he could get away with using a fake name the entire time until the film comes out. But the thing is, the jig was up very quickly. So but now it's out there. Everyone knows it's done a horror film. 係下一個問題，係各位小姐，應該可以仲有2個問題嘅我哋。导演您好，是这样的，首先，我知道，可能在日本的社会里有很多像女主人公这种家庭主妇的这种情况，然后她们全身心都围绕着自己的孩子、为自己的家庭，然后所以我非常感谢导演可以关注到这个群体这个情况，因为不止在日本，在整个亚洲社会是有很多这种情况的。请问你的问题是？我的问题是，首先第一个问题是想问这位女主人公她是没有自己的工作和其他生活吗？然后第二个问题是，不好意思，我们一个问题吧，第一个问题。我一个問題吧。好的，是關於女主人設的問題，謝謝。聽不清楚，但第一個問題再問一次好嗎？真係冇其他嘢做嘅。Okay. So the question is about the character. Is she only a housewife? She have nothing else to do. はい。Yes. Okay. Okay. 導演想唔想揀？最後の質問ですけど。前の映画。いいですか？はい、英語の絵本。Okay. Were there any difficult moments for the actors working with a doll? 大家聽到明 OK 嘛？いや、人形しか出てないと思ったんですけれども。人形の代わりに人が演じたシーンみたいなことはなかったと思いますよ。因為我哋係冇其他嘅場面係用其他公仔代替，就係得呢個公仔嘅，我哋淨係。伝わらないですね。個公仔係講唔到俾你聽，佢有係咪好困難咯？ Well, the thing is, there's no other doll in the film, and the doll can't tell you whether it was hard to work with the actors. So. もう一つ。あやちゃん。じゃあ赤い人の人。我識嗰位先，佢同呢3位先嘅。啊呀，獎揀嚟㗎。Hello，首先我想多謝導演即係拍呢套戲啦，都好多唔同啲detail，我覺得可以再慢慢去 digest 嘅。但係我想問一問 specifically， 佢有一個唔知係咪 cut 咗個 support 咧？中間咧咪我哋不停見到個媽咪佢係成日即係用手指去即係抓傷咗自己嘅。跟住之後，我哋就見到佢個女媽兒咧，佢就成個背脊都係啲傷痕啦。跟住啲人就懷疑係咪個媽即係
整傷咗個女，尤其是係佢咪有一幕係佢揼咗個頭，跟住佢即係佢發夢啦，但係佢發夢佢自己整傷咗自己個女啦。咁所以我想問呢一個伏線咧，其實係咪本身係仲有多少少支持，但係 cut 咗，即係呢個虐兒呢個問題So there's sort of a subplot regarding child abuse in the middle of the film about these scratches, and so he's asking if there's more to that.見せてなかったんです。係 cut 咗嘅。 Yeah, it was cut. そして子供の背中に傷があったり、誰かの噛んだ跡があったり、それは、子供の証言ではあやちゃんがやったと言ってますけど、実際は僕も見てないので分かりません。因為咧講緊話，其實咧你見到小朋友有傷啦，咁個小朋友又唔講啦，咁實際上唯一嘅證人就係得阿亞殘嘅啫。咁阿亞殘又唔出聲，所以應該都冇人知嘅。So because the only person who witnessed the abuse is Aya Chang can't talk, so there's no other one who can speak up for the girl. OK， 好，咁我哋出去之前，我哋不如同Aya Chang同導演影個大合照啦，好唔好啊？好 ，OK。So we have to get a group photo with the director and Aya Chang, so you guys can clear out the first row and let us. It'd be great. Yeah, just a few seats is fine, but you guys wanna, yeah, just a few seats in the middle is fine. Yeah. So.